nga sio tu malo pele vai maunga number 4 ia wal tupua malai sinave maun totua fioel tamalo sina lo fionga se montaf ia tawese mulivai fioai foi fale salvalasi tam seu mo fawal a fio lua fionga matua fal sa mon fiateli lalta ia il fal tolu mal vai na lep pa ia inga mangaf al mamalu ya te oe tu sa mau tu lo ia pa ia na yo mato foi ala le afio soli ta pa fale polu mal mamalu so mato itu malo vai mau number 4 ia ta po mai mal muia si tu malo se fai se tato sao ya malva wale tala fa tau tupe wa upia nei laulau fono al maut al Palemene Samoa. Manatu foi lo fiong al fong talai o le afia i se tautalanga nei tu malo vai nga wa te tele o tatu tala fa tau tupe. Ya manatu no le sa fia foi le nei toto le lau le wina le tatu tala fa tau tupe. Pion sa fi tai tunga ye la fiong al telefono mal malu ko mi tupe. Ina ngalo afia si ona vau pe lava manu lauti o tato tapenanga si tu malo pele vai mau nganu fa ava no tutusa mole manu ia o tangata uma olea tomu atu mana onga si tu malo lo fionga sui palmia ia lo fionga fo le minsta ngaluenga matina tel lo fionga ia peilava sa matou militino mal paia se tu malo me se foi ia matou feiloing ia mai tawai o lo ia la taavale mala savali o mo miele te fale leia lo fiong na ia inga matou tu malo la lo vai sa la lo vai east ia me se ile al sima mona ia inga lo fafsanga i tonu ia male holele o le kale sia sofitu lau mua i lalo vaya lo iai le ala simana lo fionga ia se sisilani iai ia walava le saonga le muo le whemalanga inga mana wha inga o tangata si o tumalo e mesi so mato pitonu i lalo vaya o ala simama wala kolosi la wafionga al mista ngalwen ya mai se lava food puffs ya mai la wala kolosi de mai le manga fale vai singano anga mai I tu fi opa la wafiong tele alum fa naule kale siole tatu kolisi mo lunga malu fo o lo anga I lo ia le ala le la wafionga ya vai lava mal poli taimi funga solo il tayau ya mal tu o ngalwen ne le lam tia ma fia lo la to so fu I tavale afi la ufionga ia fa peda fo ile I footpaths la ufionga ia mai le wala le I tu fi opa ia nga ia tu malifa ma le fifi la ufionga lo to tele o fana wa onga o lo savalia ia tato ala tele ia le ngata ile la umua I malifa ia fa pena foi le lau mua tato e kalesia sofitu I lalovaya o moli awala lau fiong ia peilava no mai tauina le tele o taimi ia e avaenga o tato talafatai ma le taulanga ia pia o lo fai ma le ola nisi o moli ia atonu lo tau fasosoa le tato il tise ia manatua le matango fie ia mal saonga le mu o tatu talafatai mal tatu taulanga ia pia lau fiong ia watu estu alalo nei tu malo se sila ane tatu street lights me se lava talafatai o tatu taulanga lau fiong mal faloalo sumato pitonu ia mangoto parisi ia ayo fiti mo vai mea ia o tele na yo mato pitonu ia lau fiong e lo fie le vai pe at tele timunga au mo mia lava toe fausia wala vai me se lava se mato wa nga tulunga lua le I vai mea ona moli mawina pele to al swa vai ya ma tele ai ta fenga
i taimi tele ai timunga lau fionga. Whapena fo i si mato pitonu i fungalei. Ia o awala lava lo malanga i ele mamalu si o tato atunu. Mai se lava o totono o tala whātai. Ia mo mia lava le lei o tato awala. Ia le ngata mo tato maloa si mai. Mai se lava o solonga le lei o le whangasoloa i o tawale afi. I le tae au ma le afi afi i lau fionga. Si o pitonu o molinu i lau fionga. Ia tele no fia i le sami pe asua tutu i le tai. Na yo mato pitonu ia molinu masongi i tele manatu e lo mol mawina le lau fionga fong fitalai ma le mamalu nei maota. Ia pe a o ina sua tutu i le tai. Ia lo fia na yo mato pitonu ia le sua sami. Stalo tuai lau fionga ma le nganga whaloalo. Ia manatu foi. Ato e whaawau ma le tato talingalu le tua tonu lava le tato maota le molinu maota to filau. Na o fata oto el tato talinganu nga lau fionga. Ia atonu a wha solo mai lola i tua i tato pitonu ia mulnu msongi lau fionga. Ia manatu ia ua saonga le muna i ainga o lo a fio ai lau fionga. Sa iai le fuafuanga al tato malo. O le whaia leo se awala alo. Ia nga i maitai le mauta fono. I tua atu o le tato mauta le i teito filau. Ia manatu e inisi o tau fionga i sumi malu olo. Me se foi whainga malo tuana sa ele fuafuanga. Manatu foi ta ua lo fionga. Ia awa alo fia tia fau i ngalu wafi po malafan natura. Alo iai se awala e lo iai se awala e alo iai mamalu ele ngatai whamsinonga ia o tato Palemene ni meane ua walo fia se o tato atunu ile se malafan natura ia lo ise wala alo e mafaiona vave no na kolosi mai i alo i vaitoloa po i le pea e manatu saunga le mu e fe ingo tavale wa ele na male ina lo fionga i le fe o mai o tavale i savalalo male nga i mele funga le lo fionga e ta ua tu pes tu lalo lo fionga il tato wala mal talingalu le sumato pitonu le mulu ia sa fangai mas tato wala alo lo fionga ia ua matango fie tele le moli le ngata mol tato Palemene e fa pe foi ia li al fam snow ia no mai le ole tal sangal nei tu malo lo fionga al mistao fanua mai ele fa malo fa ftai to finga lo fionga al mista fa mluele tu lo valawina ai ole nei tal sanga se mato tu malo wa lo tal sanga sa fa ta oto at foi tele finga malo to nai ia sa yai foi fa moe il na pa ingo to nai o mai on fa ape ma vai ia fanua mai ele ia mato tu malo fa le monga bo ta va yala mangyang pita yane lo fiong yo lelta sanga se mato no e mal mato tu malo e manatu ta ua foi le mato yai ona fanua e tua yai le mato tu malo e mesil ngalu e ina o tato lo fanua mtu amauta mtu alawa e mesil fol tato ploketi leo le miliona o fia ngalu lu nei tu malo e lengi ele talo toai malanga falolo lo fionga al minsta se to sina nel tar sangal ni nu famul mole o le tato ploketi le lo fionga al minsta ya manatu foi a tono ilo ilalo lo fionga po ilalo le minsta o ngalwenga tele le tato fatano vaile ya lawa o manatu ye ta ua tele nei ploketi wa tele so sanile faltupe asia na tu ina mai tasi miliona ta sanga faltupe lua lima ia tol tasi male 5 miliona lo tono talfa tau tupe lua lima luono e manatu wala u fiong o sio mato no talfa tai ia pia au na teleti munga mat teleta fenga ia wa afia sio mato pitunu tonu wele upo fasino sio mato fia e aulu ta fenga sel futia vai singano a te tele ta fenga mai nga utale
sivi e lo fia uma ngata i fale ia e meisi le talafātai e pia lau afiong e manatu a tino mai le proketi lea o le tātou waratam e manatu o lea saonga le mu ia meisi e foi o lea le toe sa tia si o mātou i tu mālou i le tetele o tāwhenga malolonga lau fionga e meisi e lava o no ngafal mātou nuu ia mo le tapena ina o le talafātai mo o tai le tātou mtāwhanga le ilu mo le faltal mālou o le Sheraton le Black Sand ngai ai ia e peita iane lau fionga ia e mo mia lava le ni masini ia e meisi e foi le mea whaingaluenga tala whiangai ia wā lava wha maina o le tātou talafātai ia wā lava tātou māloa siasi mai ia maualunga i pia le tau le leia o si o tātou wātunu ma le tātou mālo e ala i turisi siasi mai ia ta oto atu i tafunga lau whiong lau whionga o na saloto tele ia toto sa lātou la ngal ta upule fon whaavai lau whionga le minsta ia lau whionga o mamana mātou tapua ia tu iau whaiva ia lo whangia lava le whaafueina o tātou fon whaavai lau whionga ia manatu ia so leo o tātou ploketi lea ia pia tātou ngā lulu e whaatas e whaafuteitele o leua la ngai suis fon ia whaapena fo tātou sangal nei tu mālo ma le nganga whaloalo lau whionga le mitstawa aonga ia whamanui atu fo nei tu mālo lau tu lai mai lau whionga le lau whausia ia manui tele le al tūlanga le pia na sa unua fo iai le whionga le tupfia le mātou whale aonga fau sa o lelea sa unonga le whionga le tupfia mātou ploketi leo le whale aonga le pia primary le te tala le masina fau lau whionga ia te talo tuai ia onolo o mo mia le lei o so tainga ia le o tātou penga tuailangi ia wā lava alum whanau matango fia le ploketi le tino mai ia nai vaenga la iti ala o whionga e mo mia le watu eltu walalo la o whionga le minsta ia se sisilane o na sio itu maloe e silia ma le sifutasi yafe alum whanau aunga le ngata le lau mua i malifa o le lau mua i lalo vaya le kalesia sifitu lau mua le whakasa le polisi malu fau ia whapena fau na yo mātou a onga ia tuto tasi a onga ia private ia le Peace Chapel ia mana yo mātou a onga le St. Mary's lau whionga ia alofa ane i talusanga ia peon whatoa i atu lo iai fwele talusanga na yo mātou a onga ia ua tāpena iai ia le neitu mālo ia le ngata mo soswani mo le fausia o whale aonga titele ma whale aonga mo alum whanau ia pei lava fo ia na ele tātou paanga lea soswani mai ia lea iailinga le mātou whale aonga le i le pea ma St. Therese whaftaitele lau whionga ia awale whamai eina o tātou ploketi ia ma le whaloalo ia lau whionga le minsta whamsinonga ia mole atu fo i le nganga whaftai ma le whamalo nei tu malo i lo walawina manuia le tūlai mai o lo whionga le minsta ai o le tatalo ma le nganga maulalo ona sa iei talusanga le nei tu malo sa tuina atu i le malo tausi i painga taluai ia pete iane ua le ongatasi fwele futia ma le umele tusa i fwele talusanga le nei tu malo sa tuina atu ia na yo mato pitonu yo vai singano mo le one lau whionga ia ona lai lalo lau whionga le tātou komisio whainga palota si alofa sisilane i tātou i tu malo palota awa ona yo mato pitonu ia tu lau la whionga le sui o malo vai mongo tolu awa atu na yo mato tangata ia i olwe il fon fa vai vai mongo tolu pa mai o taulai ol vai mongo fa ai o mai foi nei mato fon fa vai e o mauaina i o mātou tangata ia lo afio o suli mafiau i o le inga sa se mantafa o suli mafiau i le inga sa tuifunga e ina i o mātou a inga ia a waleanga va al ploketi o le biliona lau fiong e te talo atuai ia o lava se taimi ma se
lao e finangalo e tō fionga li min il kabinete e tō fia ai si tātou komisio sue commission ni pari ole tātou whainga palota ia tu watu tu alalo nei tu malo ia e meisi na yo mato pitonu ia ua mo mia le anga va pe level manulau nei tu malo ava no tu tusa mo le manuia tangata uma le watu el tu alalo mal falo lo fiong se si lane ia vaenga mal falo au i lava le komisi leo whainga palota lo fiong ono leo te mautinoa na iei tau sanga nei tu malo sa tu natu le pa ia foi le whainga malo tausi na iei na pa inga e pe te iane pe ono talno atu iau le sao whanga te unga iei i le pa inga taluai ai lo manino le iei ingo le tato tu la fono tu mautasi fitasi pui lua se fulu valu masina e au na whatalanoa aia te unga le tu la fono whainga palota o leo te mauti noa sa i eile li poti a le commission inquiry whainga palota taluai au te leo mauti noa pena ta oto lau fono al Palemene le lato li poti o le tu lea vatu istu alalo ono le umi al taimi a whai o le talanoa mai tu la fono tu maus fulu valu masina a luma na iei leisi whainga palota manatu la ia pe ua o leo ngatasi i foi le taimi whatulanga ina no tu ina mai o te unga o tu la fono o tau whaafi tono Palemene ia ua se whatou whala inga foi le komiti tu la fono tu mau mo le komiti o whainga palota watu estu alalo mo le nganga whalalo lo fionga le minsta se sila to ane i te unga tala whengai ia ua iei foi whasoa mātou whasoa foi mo le fionga le komisina o whainga palota ia le ngata i leo le pule whatonu o le komisio to i luilonga tu la fono law reform ia lo ia lo latou taltonunga te lele anga vaa o i tono latou ofisa e to e whai e se i luilonga nei lo to e tofi fo i sesi komisio sui o le ala leo le alu le taimi wha ngā solo le komisio sui nei ia e tuaina mai li poti o e li poti le komisio sui pai o le kabineta li poti bai leo tu la te unga tu la fono le fono au si lape lea na iai o tuai le whangasolonga mo le tuina mai o te unga le fono au fai tu la fono i o le tatalo lo fionga no lea afia isi o tu malo ia e meisi na i o mato pitunu ia si sila toa ni ai lo fionga ma le whaaloalo ia ona buli leo se folsanga nei tu malo lo fionga le minsta tupe a fa mawina le nga whaftai ma fa malo i lo fionga le minsta tupe ia mesi foi ia le mtanga luenga tupe ia walta pena ina o tatu tala whatau tupe ia wao si o tatu atunu o lo tapu ai mai pau vaenga lo fionga fio o istau talang no lesa ma ua le mato i leolong o le luolu o lua luolu o tolu na ngata ai tatou whamtalanga o tupe le malo public accounts na ngata luafi luolu tolu ia public accounts tuina mai le Palemene e manatu foi e le isesi li poti e tua iai le mamalo o suisfono o li poti o whamtalanga o tupe le malo ma le li poti e le pule ma le suitusi awao e manatu lau fionga whongwhtalai na iau a aole ia le whatautonga o tātou mtanga luenga i e lua e manatu foi o li poti ia e fisoa soali tele pa ia o Palemene sufi na le tau whama le whautanga whaunga aina o tupe le tātou malo ia le melea le tualalo lau fionga le minsta ia o leo maua naua tauto atu le i le official pule ma suitusi awau ia public accounts o le lua o lua wha ia whamtalanga na whao mai ia talusia ia wawe steime tuina mai ia o le tuina mai foi le tala whatau o le luono lua fitu ia le lei al tātou sofi o le o tala whatau tupe ia o ta oto foi ma whamtalanga o tupe tua ia il tātou whatou whalainga
mai se lava le whaongaina te tau o se lengi le tātou mālo sa whaamauni atu le Palemene. Manatu ta oto atu taftafunga lau fionga le minstau tupi. Ia, mana onga muli se o itu mālo lau fionga le minstau tupi, ia leo mawai le tātou whainga palota. Ia te whalta wala, ia lea whai wala ta mai whainga taulanga mali. Kirisimasi mali tausanga fau, ia pele mous pasene le tātou nupi wha, ia awa ia na yo tātou tangata, ia mese foi se o itu mālo lo tuitui mai pea, ia pe maua le se pasene o tātou nupi wha, ia ai ta oto atu taftafunga lau fionga, ia ai mese le mamalu o tātou wha ptong, lo iai le lumna i manuia o le tātou atunu, ia whata ileo se mātou whamtalanga lau fionga le whongfutalai, ia au tele inofo ilalo, momolia la ngā whaftai tele, ia pa ia se o tu mālo e mese lava i aunong tofia le atua, au sunga le toina efu mal faltua ia hana, ia mal malu o le tātou nofo a whawhengainga le pulenga pia sifo, ia whaftai talo, ia se o tamā whawhengainga, lau sunga le whawhengainga fo mai, latu la tai mal faltua ia lotu, ia mālo tapuai, whapena foi na i o mātua pensione malolo man malo, la uma falto ese mal faltua, ia whaftai talo, manuia i tātou whamoemoe. Ia, lau sunga le toina whatonu, ia ua pesta mal faltua ia ainga, ia whaftai tele talo, lau sunga le toina whatonu. Ia, se o tamā whawhengainga, toina ia Christian aloli, mal faltua, mal ia le kalesia i whaisa, ia whaftai tele mo le talusanga o manuia la o tau sui. Ia, se o whawhengainga ia sa maniane mal faltua, mal le kalesia katoliko i tau fusi, lau susunga le tiakono fonti praun mal faltua ia siala mal pa ia le kalesia katoliko i sa leufi, ia le ngata i leo le sunga le tiakono ia fata, ia mal faltua mal le kalesia katoliko no ngā pofua al tātou faltolu, ia whaftai talo lo manuia i pēla o tau sui. Ia, se o tamati akono ia tupaiane, ia e mese foi faltua ma le kalesia katoliko la lua sae, ia e mese le fionga ia patele ia moe mtaia ma le fionga le tiakono ia meki ma le faltua, pa ia le kalesia le tato i kalesia i palisi, ia whaftai la tau tapo inga. Ia, pa ia se o itu malo tina tama matua mtua tausi, ia manatua pea o tau i talusanga, i le aso ma le aso. Pa ia se o itu malo o whaia le fatu ainga tausi lao ma le po, me se la tau lo tautu aina le malo ma kamponitu ma oti le tato malo, wha malo ngā lulue. Le vale so o tau tau i lo sila fongo le atua, la o tau tau tua lo whaia se o tato malo, tau i sautua lasi le atua lo tau whiangai mtute mwhaiwa. Ia tupulanga talavou, whanau, me se se o tu malo lo ia whianga tu mau, ia mantua pea o tō i tausanga, ia me se lava le lo tau tapo inga, ia manu ia ila tau sui, ia le whangaloina na iau ainga, ia inga sa malitoa i sapari, ia le ngata whilea si mātou ainga, leo tsua tele i luwai sa fata, ia si mātou ainga ia pia, ia whaftai tele lo tō wanga lelei, whaftai o no tō tarusanga, ia manu ia ili whamoe la tō sui, ia si o tō lua ma si o whanau, ia whaftai tele mo langlongina o tātou whamoe, meisi si o tō lua, ia ma si o Fine Grace, ia si o kisimasi o na whaia tule me alofa o le sui ia te o tau, ia meisi si o whanau o le whiangai ma suenga whai o nei tausanga pai aso lo manai, ia anga le leile atua, anga le leile atua e whanau uma si o tato i tu malo, a matalia le vaso nei suenga whai o nisi o ni o alom whanau o tato i tu malo, ia whamanuia tele le atua le whiangai ma suenga whai o nei tausanga. Whionga le teitei whono, ma tato komiti ngā lulue, se o komiti, wai monga whaftai tele, lau tau pule lea, whaftai mo lo tau langolango, mesi lau tau tapo inga, ia manu iei lo tatou whamoemoe, ia foi mai leo se tau talanga lo whionga whongwhtalai, ia whamanu iei le tue lo walawina,
mesi le whianga ei ma le Fonoao ma le Palemene Samoa. Ia maua le tōwha ma le whautanga le uwhianga le whangwhitalai, langulang sua fwoi le uwhianga sui whangwhitalai, manuia la lua whianga i sa se lua sui Palemia ma le mamalu le kapeneta, le uwhianga le teitai le tua ngai ma le sui mamalu umo le nei maota. Ia e ola le sui a vai monga le anga leo le tua whaftai. Ua whamalor saunoa le sui na sei mai atu neri saunoanga se tasi foi o sui al komiti sa lau li liwina le tala whatau le tupe o lo whanga solo neilo na tala noina le maota whamanui atu le atua i lo wala wina whamanui a foi le atua le tu malo lo tapua i mai a wau whaiva ia o lo tala atu pea le avanoa inisi o sui e fia saunoa ia wal tala whatau o tato tupe. Ia, o leo mai tau watu o leo a fōu mai sao a le pata i tu pailunga o le minsta langolango fōu le mtanga ruenga o siesi o manga. Ia, sao noa ua avanoa le maota, manuia sao noanga. O te whaftai atu lau o whionga i whongwhitalai. O le avanoa wha auro. Wa mawhai o tui na mai o le sui. Ai ese sao, o lo i tu malo, ele o ale pata i tu pailunga. Ia wafo i le tala whatau o le tupe. Wa lumamia nei o le lawa fono. Natu foi o lea wa maea o na sasa le aveo pei o vei o tau sala. Le foi wa maea o na esui le titi na sala. Le fasolo manongi, le tui ve. Sulai le alofa ma le anga le lei. O tatou tapa au siri le langi, ia le tai au o sola. Wa o leo o tatou sila fai, pue o manu, ai leo pue o mala. O tatou whailoa i le langi e mamā ma le soifua lau le lei. I le alofa ma le anga le lei o le tatou matai siri ese i le langi. Ia tauia ira ia tu mau atu pea le vi inga ma le whamanu le whare tanga lo tātou tamā awa o ia ana le malosi malawa. E o te mua i whātulo watu i le paia o le maota fono o le malo Samoa. Whātulau atu fōi. Le maota whono i tia whau. O le maota o le whautu ngā tangi. Samoa. O te mua tā la, whaletā. Salau tauto le atuao malo. Iau paia sa uo. Mau mamalu sau ngā tā Samoa wa oe o le au mamala. Iau pai a popo, mau pāle solo. E amata mai, e ana papa, o le tai sama le tui manua. Se ia pā ia, le pula la ngoto, siwa whanua i la taua. Hawao pa ia, wa inga o tupu, wa inga o nofo, wa inga o e, wa inga o papa, wa inga o tawhaiwha. Pa ia lava lea wa, a inga malato tama.
tama foi ma la to wainga le usonga ya tu mo pule ole tu au ma la tau ainga tai ma le va o foluti ai le fa ngalo ina foi ta poing mau ya ma malu lo ta to malo le afionga tu ya ana tu maleri fano fala vile lua malo msiofo le fa ngalo ina foi ta poing mau ala o fionga le fam sili o afionga ya li matamai tai fam sino ai ale mamalu o le ofisa o fam snonga veo foi le ya valo taua fa felo ai tuai pai ai tai o kale sia uma samonei ele ngata ilea o atu nu e mamao malo le rangi mama malo le soi fu mluia pe foi le nei avano taua tu fa felo ai tuai lo fionga fongo fitalai le sui fongo fitalai le fionga le fai tusi le sui fai tusi le mamalu o le ofisa o le fono o tou o lo vai malima iai le fono usu o le Govt Of Samoa fa balo le ngalue e foi le nei avano taua o te fata alo fatuai e fiola o fionga li Palemene o le malo Samoa lava lo tatou le fatasi ona o sailinga malosi tino ya le tatununga ele o tu la foina la o fionga i talo e foi le nei avano taua e fa felo ia tuai ya ulua fionga sui Palemene o minista o le kabineta nga tailea o minista langolango le nei avaenga o le afiafi fa malo le ngalue fa malo le onsai o vea foi le nei avano taua te fa feloa ia tuai i tanga pula mo tanga luenga uma malo Samoa nga tailea office sili wa office sili langolango o lau tau ngā luenga o lo whapena o na manuia ai whaiva o Samoa mo atai au whamalo le ngā lurui whawhetai ea foi le nei avano taua whatulima tuai le tapu ai ngā mau so tātou atunu o tātou tamā matina mātutua o lo tui mai le muli o le papa maula mai le muli la au ale alo whaiva o Samoa marana Palemene whamalo tapu ai whawhetai le nofo te talo whawhetai i lau tau tapu inga pewa le nei avano taua te whapai atu ai ma le nganga whaaloalo pa ia so tu malo pele i le nganga ale pata i tu pai lunga i le fiola o fionga i tu ya tu whanofo nofo lau tau whale matua fuatanga oe o le luai tu mua ia Samoa oe o le au tu mua le pa ia whale fioli ami tuana i mai la o swafa o lo to fai to e ngoma tua ia leifi ma malu ia sale au mua fata lo fat foi so lu i vai loa e fiola o fionga saftalai la o fionga sa malu su lau sunga le au mavaenga
Fio, le fale lima oli. Aya, upu ya choe tuale boso, malu ya sale le ali. O te whātaro whātu fōi le nei vaenga o le afiafi. So nu pele o muru tau tongia. Le fio le tama le malo, lau a fionga sanga pōru tele, tama le ie. Fio lau tau fia tai ai, tai ngane o le matua ya wharangai pupu. Ai ale mamalu ya te o saulu o whata. O whamalo o whawhtai. Whenga iai o lo tātou tunu, ma le tātou whainga pālota. A lea wa au tau tusilima, ma ua tōlau tau pule, i lo nei tangata whatau wā. E au na matau tua wā se o tātou mālo. Whawhtai tele i lau tau tāpuainga. Whawhtai le nofo talo. Moli fole nganga whawhtai. Au whanga wenga stofia le tua stono so tu mālo. Tamā whai whiau. E sunga ia wa ai tua mal whaitua. Le whangalo ina foi. La ua whionga i le lisea mal tinao le whasinoti. Ia le whangalo ina foi. La sunga le whawhengainga. Uru tau tongia. Whamalo whawhitai. Whamalo le nofo te talo. O lau tau te talo. O lea wā e manui ai. Le whamu moe o seo tātou nu e peo, seo tātou tuma o atu nu e peo na iai. Ia le whai ngā pālota. Ia no manatu le nei na wāenga le fiafi. La o whionga le whongo whitalai. Si tau ma whai atu ia se sao le nei tu maloa wāle. Tala whātau o le tupe, o whātau tu lei nei, o tu whono. Mo mua o lau mamoli le nganga le whāwhtai. Lau o whionga le tamai tai minsta. Lau o whionga mo pola. Sai ma le tala manino le tala le tupe. Mo whai o le whaa. Pau toina i mau te whono. Pau o whape nā. O na lau li liwina. Ni nei vaenga o le afiafi. Whawhtai tā pena. Malo le lava pale. Moli foi le nganga whawhtai. Pai el komiti o tupe. Whape nā. O lo tau nā patia. A wale tau ilo ilo o le tala tupe. Pe ono iai nei. Whamalo whawhtai ngā lue. A iere la ngona. Ia, e le rei o le tu sao atu. Se la ngona le nei tu malo. Au ni nai vaenga, e oto atu. E fia whare leia. La o whionga le whongu talai. Whamua mua atu le, hale mai la le manu. Nau na ta oto atu taftafa la o whionga le minsta. O mia se toi whatele. Ia, ona wale lava potu. Ia, e whapena ona ta oto ai mai, ngasi. Lua, o le suava i maua. O lo whapena, o le tau mawhaina e so tu malo. O le sila fia, lau whionga le whongu whtalai, o le malo le maota. O mai tau ina ua, tele le suasami. O le suavai lea o lo tau mawhaina e so tu malo. E tele le suasami o lo iai. Pa ua mai a foi o no tala noa i la whionga i la ofisili o le ulenga suavai. Ia maua whapena o na mai na tu o lalo. I le whare leia o lea vaenga mea lea. La whionga ni mista. Ia na le whatatia tu iau tafa. O le vaenga longa tolu la whionga le whautalai. O tūtau au aonga. Ai lava si
au maulalo le vaenga lea iso mato tu malo ona fai o fale tonu fale aonga ya wale lava foi ya fai aonga e le talo atu malanganga maulalo o songa minsta ya sei tautuana mo mia lava nai fai aonga ya iso mato tu malo ole ale lei fo le nao le aputi ya ma fapenao na paso solo in manuia la onga anai fanau ya fai ato tulanga uma ia ole no fala o fonga fo trai ya ole tu tau fatoanga talo atu la o fonga le minsta ya o mia lava ni nai masini ya wal fatoina ya ole ba matua e peona yai o le talo i tuai so tu malo o le talo numero tasare ya Samoa ya ano le talo o lo winga stau na ave o mo yai le fa mo muale ale fionga le minsta ya awal fa le ya le ya fa pena ona a manuia ya ona fa pena foi lo na manuia ya le tau mo fainga sa ta to mtanga wenga perea talo atu la o fionga le minsta ya alo fungia o ni nai masin o leo toanga fatia ni nei vai tau ya o le ngata fo ilea ya o uti foi ya tupulanga la vaoa fa penao na tele na fai malanga tu ya tu nu mau ya wa ya tato a por Palemene la soi berea ya talo atu la o fionga le minsta ya se utongiane le vaenga o le rono lima la o fionga le fomstlai o le ngata fale ya e manatu ya ono le tulanga le e fito tonu la o fionga le minsta ya maunei ya e le pe o fale uina ono tu ia o le vana mo mia le fie fale le ya o le ngata fale la lo manu tarulava na mai a le mala fale natura fale ngai na malava le amu ole ton fa ole te mawala se amu e no foi mo lai le a le fo e mai iso tu malo ore e pitsi foi le ona le le tau mafa le melia ya na una fa tau tu fa penai la fo mi de postalai ya sei vai ai e fia fale leia le tu le a fai o ye sei si fo fanga a alma matanga luenga pe o ni ai o lo fata auto ya mo se amu fo ya o lo tulanga na o lo yai yo foi le mole o le limu le sivaenga o lo tele la val fale tonu la yai a fi ai le ngata fale ya pe o nai pahenga ia ua tau fai atu e whapu atu ia mutu inatu ia wale se manuia la tele o seo tatu o tunu e mese ia o so tu malo ina mai le nei vaenga o le fiafi lau whionga whongwhitalai ia e mumboli ale nganga al whaftatili whaftai lau o whionga mo le whakoefoino Fonotaga la tatu Palemene fa marol i lau fato falainga ya le ngata foilea ya ole paia ole solfono i lau talainga lau to fato to sa tama mare palo lau fai ngā ruenga whaftai tapena whaftai i tau whaiva mtute e langona ya lau tu malo oe ya amaya leo lau tau o lau tau to maya lau tau pule amaya lau tau fatua tuanga lo nei tangata fata wa o te tau tuai o le whamaoni hawa se le leo lo tai tu malo o le nganga whaftai ya i tapua inga mau o se o tātou tu malo whaftai tapuai whamalo
le lava pale tute ma faiva na be foi le nei ava nota ua mo ri ai le nganga le faftai ya pa yo so ainga le ngata samonei ya ao so foi mo to fa fino lo fa penao na mau ya tunu mau faftai la tu tapu ainga faftai no fotalo faftai o lewa faso solo ya fo fanga ya fa pena foi o tute me faiva pe o no to no tapu ai mai ai moli fo le nganga fa aftai nei vai ngala fiafi ya so to lo pele me sa fanau ya lo tapu ai mai aftai tapu ai aftai no fo talo ele fa ina so tu malo aftai ila to porto aftai ono lautou whaaloalo, o lautou whatupu ma lautou whatamari. O te le seina, ina i lea. Te le pale ina foi. Ai o le a teu, i le vao lo whatu ma lo mama, e le to e ngalo. Ia whatai leo ma se leo le nei vaenga o le fiafi lo whiongo whautalai, nanga le lei le tua. Te teimi o le Fonotaga le Palemene, ia lange mai, ia o usfonouma le tatou mota lange ma foi ia pa ia lau whaingaruenga le malo lo whain tatou whatasi nei a fiafi ia wola le lofa maleanga leo le tua soifua Ua whaftai atu nun fō e tūsa o saunuanga mai ea ua sausi ala ua whionga ni minsta langolango ni tanga luenga si o manga i lo fo i sao le talo le tupe ua o lava le saunoanga i le ngata le tapua inga Samoa au ai o lo lava i tu malo na sei tusi au i la ua whionga whai masui le Palemene ai al tapua inga whawhenga inga o lo tu malo na sei e afe whawhitai ane iai whawhitai ta pena ia o lo avanoa lava le maota mo sei si fo i sui e fia saunoa tu sa le talo le tupe Ia, alo avatu lava le avangoa ele no foa, tu sai fo io suis fono le tato Palemene, ele ai fo i se awhaina i sui il committee, ia e ta oto atu lava le utu tai fono e wha mai e ina mai le taimi muli muli, a o le mau o le avanoa, ia o se me whai ngatalea, o la alafo atu lava ia te utou, a mai se fo inisi o sui ele i o atu ia ele wha solonga, ia pe a mai tau atu na fōa le whasolonga o le tātou ngaruenga, o lo solonga le lei lava le tātou ngaruenga le taimini nei. Le lava e whela fua i lava i lei tu vai le malo e whapea fo i le a fonge le tuolo angai al whai ngā malo e whapea fo i sui tu to tas. Ia ai o le whawhaingofia o le tātou ngaruenga ma le whapupu ino o le tātou ngaruenga tu sai fo i o asofono. Ia e pa ulama i lunga o tau a whionga le whaonga ino teime tu watu le whong vitalai e tau te sauno ai tu sa le tala le tupe. Ia o leo mai tau watu o leo ua fau mare sa o se tasi fo i leo o sui il committee ia lea whionga le sui sfono o samtau whale la tai. Ia sauno ia i Manuel saunoanga. Whaftai lau a whionga i le whong whetalai mo le mātou wawanoa. Manatu foi wa bela le whala alu nei aso wha au ngase lau a whionga ma le tātou Palemene. Ona e ele o le manatu e le anga o lou sui ele o se sui tau pou
ia wo mo no fai po pan mene pa ia inga den te nei o la ule la unga la fa tau po mana tua ye o pa ia ma malu ole ta fa tolu fe fa tau ngai o le malo le Palemene o le pulenga ia fa pe foi le fa masinonga ia ma fa ao le malo ia ole anu nu tu ia fa tine o tau sala e tau tonu wa longo a wa alu fol ne yaso o sau no ia sui mamalu e ona yele tato fontanga ne yaso fa pe leo se manatu ia fa pito au ngafa se fa matalanga jo tu malo fa la tai masa matau ile pa iole a fiole to faoli a fio me mangafa ya fio foile ma puor tu ya ana a fio alo tamarelangi ya alala tai de mamalu ya te ole moenga e fa pe voi so nu o fa la tai e pa ia de ya fio le fa fito la inga tawa ana o le ate atanga loa ia fa pe foi le fio fa savalu ma lona ainga ya sa lu ma va i pau ia fio asima tama tausala ale ta usoli ia fa pe foi le fio le matua ya ton mai vao ia ai tai nane foi le fio ta i vao na fa fia ia le ainga tawa ana ai ari tapu inga ala utama ainga tama le ainga tawa ana le fionga le tui male le fano ia wa veni mau mamalu le malo man masiofo te fia fa ngai na fo nei ya no e moli atuaia fa maisenga ile tua i le malo ile fionga ile adi matua le fionga ile fa longa ya lupe matasila tartonu o le tai fono foi o le paia de farfa marta to nu i mataut to lona le nga solo au mar to timu ile paia le farfito le anga tawana to lona foi le la ngio mauta fia ya tai nane foi ta ape o papa ile fionga ile tu maleli fano awo usuia foi le fonoi pata o tuo maunga ya lala tayai o nganu e fa ya fale la tai mare tangata o le babau bayo no fofia mare tula o salongo awo fionga le fon fetalai ya o te fia fa nga ina ne ya vanoa moli atu le nga fa ftai tele show tu malo fale la tai masa mtau show no isa mtau fa ftai la to pule wato le wo to tu sia auma au mai foi le avano lo na lua ya o te no foi ya no for ta to tu malo ne foi pa inga lo na sfubar moli atu le nga fa ftai tele ele fai ngo fiele ta to fidinga ya esa tatalo foi la fai nga luenga pa ia le tua ya mo ta to nga lu fatas ya lewa tau nu el manuel ta to fai nga fidinga mele mole atu le nga fafte tele ape foi so nu i matautu fafte tele la to fa ma fa tanga lo to fa to ina le wa una fatawa ia e fa wa le ni foi pa ia inga lon se fulu valu ole upo moni e pe on si la fia
tulanga sa ele tātou tapenanga mare whaatinoina o tātou whainga whitwhiringa. Ia rea se whaiwai asa ma se mau mau. Mai tonu whore tangata i lona whinangalo. O le tātou nuu e Pauleo le nuu ia Samoa atoa. Ia mamalula na fionga tutas. O tele foi whamatalanga i lunga o le ea. E winga le a fionga tutas i o le tātou nuu. E ielo tari tonunga. Tō fia le atua Samoa e pūlea matai. O ave iai le whātua tuanga a inga teitas. O le whiringa foi o le tō whāma le whāutanga ru tātou nuu. Ia upu masani. Sama se mango sa iri le tai se anga wā. Sa iri le wāo se mataria. A tasi le whiringa ru tātou nuu. Ia o le mele loi nuu mau popo. E leo se a fionga tūtasi e whamata oi seisi. A le a fionga tūtasi e mawele mau poponga. Masa idi malo ai. Ia pe ona sapi elo tātou nuu ri telo tausanga. Le melea ia momole atu le whamalo ma le whaftai. A o le lui foi lea. I le sao whainga. Al tātou a fionga tūtasi. Ia o tātou sila i le atua, ia whaia pela nā meo tonu te miuma. Awa mai ai tātou le whātua tuanga. Ia uare tau singa le leo le tātou nuu melea, ia momori atu le anganga whaftai tele. Ai lau a fionga le whomwhetalai. Ia nauna ofa manatu mana onga o sio utu malo. Pe lava ona ia nā tau sanga ua. Paya inga o mawai atu. E nā ona mātou tau longo ia matu atu pe le malo. Mana onga nei tu malo. Lawa fionga i le minsta o ngā ruenga. Po lawa fionga fo i le sui pān mia. Tele mana onga nei tu malo sa tu inatu i le minsta pa inga o tuna yatu. Peitai o le tele o mele i whatinoina. O le awala si maolo i matamata nofo. I tono lo e papa ao ele ao mamalu o le malo. Ai asila sila la wa fionga ma le whainga malo le turanga o ele ala si maadea. Mo lewa o na ngau. Ma ua le saonga le mu mo le whemala ngai o le ngata o tangata o sio utu malo. Ia ai whapea foi le mamalo le atunu fe whawhio ai. O le tūlanga o awala ngā lue whaftaina maua fso swani il poroketi o miliona. Sa tau whaalau le lei ai le tele o awala ngā lue nei tu malo. Pei foi ona si la fia. Tasi nei tu malo e malo si whai whatoanga. Pei tu malo nei o lo supportinga le tātou le ngata maketi fafo. E whapea foi le whonga tau mafa o le atunu. O le tatalo nei tu malo. O le tele o awala ngā lua nei tu malo o nofo ia e tangata mainga. Ia pefo ona maadia e le sao noanga al minsta e napa e inga watona iatu. Ia e whaatino o awala ngā lua e lalo o whomwha vai. Awala e alu i whaatoanga. Au nofoanga o loo alala mapapa au el mamadu o le tunu. Ia o le mele lafo atu ile. Ile malo peitai ia saulangona e
nā pai inga o tōna i atu. Ua nā o se folfolanga e whaalele ai le taunu. A wasa manino le tala whaare tupe o nā foi pai inga o tōna i atu. E le aia se provision e maid package. Ia e whaatino ai ia folfolanga ia sa. Pe tau nei tausanga whaare tupe. Ia leo mai tau watu o iei se tupe o whaanga e whaatino e rea vaenga tāua e uina lai titi. Ma e lea tai o na a wale whaasoa al malo e le tele o mana onga i tu malo. Ia al mepe tsirin tāua o leo iei se me a matai. E nao na mātou tutu watu i tafutafa lau o fionga de Riminsta. Ia se i tautua nā a wala ngā lua nei tu malo. O le awala ngā lua i se o mātou nuu i sāmatau. Ia e le taunto ta ua se awala ngā lua. O le awala lea e tau i le pamu vai a le pulenga o le sua vai. Ia pe ama le lua le tolu kilomita le mamao. Sa mai a whiona whata pe tai o le teimi nei. O matua toi whareanga ina atoa, o mō mia le toi risio lo le awala atoa. E le ngata e fisoswani i le mamalu se o mātou tū mālo lo a fio mapapa au i lea vaenga. Ia le fisoswani fo i le pulenga o sua vai maisi tanga luenga mālo e pe o le whala popitonga o le tise. Ia i le tadi atu i taimi e whare tonu ele au aunanga. Ia ai o atu o laele lei au wala e vawe ona whatino ele au aunanga. E whapea fo i le au wala i tonu o le nuu fou lea i swalo e peo na sila fia. O le pitonu lea tua oima manonouta. O whanua fo i o le malo lea sa wha matua atu i se o mātou nuu i samtau. Ia o lea wa whaaso polia uma i whale ma a fio e fo i mamalu o le tu malo. Ia e pe tai e whare tonu le awala. Ia e le iso o fo i sua vai. Se sisi lane la wa fionga minsta. Ia nai vaenga ia fia whare leia. E whapena fo i la wala ngā lue le pitonu o matautu. Ia sa whata ina mua mua au temi nei. Ia wa umo fo to e wha leo ngā ina umale le tāsa iai. Ia ono mea le mai tauina o le ai o se maintenance. E le ngata ia wala ngā lue. Ia iso se mea le infrastructure lo mai tauina. E o foi whare mai ma whare o malo ma ofisa. Ia pe o le isi le vaenga i tau na sila toa i el malo. Ia lava tupe whaanganga. Ia whai ele maintenance. Awa whatamala tātou le tausinga o aseta. Ia e alu mau tupe alo tātou malo. I ngā luenga te tele nei o lo whita i tunga iai. O le tūlanga i taringalu. E au tele o mautino le teimi nei po tā ngā luenga o ngā luenga po tā ngā luenga o le menari. Ai tasiri nei tu malo o le tele o na whanua wa ai ar sami. Ia watu le tāusanga sa tāusanga foi pa inga tāruai. Ia peitai o mai teimi nei. Ia ere i whātau nuina. O le tūlanga i le tise i tono seo i tū malo. Ia te lel whare tono lo iai. Ua mai au na whausia le mātou whare foi lea e tau o le whale o sulfa inga. Lalo o pokalame le etra. Ia peitai e le yo o iele le tise. Ia le fo o mona. A batul tau sanga i whala poptonga. Ia se sila ila o fionga. Ai mai se o le vaenga tonu lea e whai asi vai telo le tise. Uma whona li poti le whala poptonga. Ia o loo tādia pēr se lato ngā ruenga whare leia. Ai mai se o le tūranga o le iet whale a onga i la wala lea. Ia o tele na whale anga ina ia masini computers. Ia o air condition po e malulu.
ia whapea foi mari tele o appliances e alu le tise. Ia ona o le vai tele o le tise le vaenga leo se o matonu ma le tu malo. Na wo mai lea i le a fionga il minsta o so i fua malo loina. Ia sa ia le fua ngai whaatino le whalmai o nei tu malo le pai a inga utuna i atu nei. E foi sa whaafonga nei mauta ia o sao noanga le a fionga il minsta. Wa mai a mea uma toi al pa o sa mala. Ia ai whanau noa lewa mo uma atu il minsta. Ia wa fio il minsta ma avelan sa mala. O le lola po le ali sa mala o le a na whaatino ai le e whale mai o nei tu malo. Ia le foi a fio mai le minsta wa onga sa va lua atu male a fionga il minsta. Ia so ne anela wa fionga il minsta wa onga. Ia tele lo si la fia i tūlanga sa ai. Ia o le tūlanga le ana a whaate ia una ua longo mule atu nei ala whaitwhainga pārota. Ia o tele lopo stala sa ope ai whai maua le pāsia le whanua. Ia ale mea fo i tatu whanau noai. O le levan taulangi o le whare mai o se utu malo. Uma fo ina latu a sia singa. Ia e ola a whait pārota ai whai maua le mwhaina whai e le pāsia le whanua. Ia lewa nau o tusi atu ila ua fionga il minsta. A whai o le pāsia le whanua. Ia lua isi whanua nau a whai loa atu ila ua fionga. Ia se i e sila iai. Ia mo le whātaunu ina o nei a poroketi tā ua. Ona e tā ua tele le whare mai mo se o tu malo. Wai le ngata le mamau i tua. Ia em whai whauna whasosoani nisi nu tu tua oi. O batu lewa. O mana ia le progress o le whare mai a le whangam whare te ala. Ia whawhetai. O tele tau whale anga tunu vaenga lea o nea le anganga whawhetai. Am whai lana a mata mare ngā luenga whare la taim sa matau. Ia wa mana ia tele mare anganga whaaloalo. O le isi tua bai tau ina. Tu lou le utu mara ngangana. O mo meo whare ui po whare le tā ua. E le ngata i tono whare mai. Ai so se mea tono le official malo. E oa foi maota malau e tono o tātou aing. Mai tawina ale te leo whare tonu lea. A ole tua lalo nei tu malo. A pea whaise por kalame ale official so i fua malo loina. Ma komite atina e tono o nuu mala na whanga. Ai una il whawhita uli le na i mawhaio na fo ia. Awae o lea tātou te mori mawina o malapa. Po lea le maa nei o se whale o umona whai. E le mawhai o na tausia le o tātou tangata. E o ai official malo. Le fwoi sa whaatino e whainga malo le tau pipi. Le isi vai tau. Whai asi e singa i whale le tau. Ia awa umatu fwoi na po kalame mana ia. A ielo tau tonunga. A mata mai tutono a inga. Wha solo ange i. Ia onga tūlanga lua. Ia maangai mai korisi, e tātou te leto e popole le tūlanga o whale ui le numanai. O se tua lalo na nei tu malo, ia tau tua nale so i fua malo loina. Ona o mai lea i le minsta o le menari, ia o mai a foi ona. Lo fionga le, fuvitalai. Ia, whamarulu atu sui o lo saunolo i whau i lawe atu la mai lo whionga ni minstao. Paftai mo la Tupe maua. Ia, ele ia isi anganga e whalawe lawe ele. Saunanga matango fiel sui. Pau o lea ina nei te ua whalu whesasi le. Tūlanga le whapea i o se le ni la maro. Ia po se le ni fo i malimtanga luenga le sa whatino el matu whale maa. Lea i o le se le ni lavo el poloketi. Lea sa whaatino i nain ngā luenga. Lea mo le silofia ele. Te ua whaafonga mai fo il matu tu malo. O te leo langa ia le mea lea leo se
se le ni asa fuafua mo le mai sol poloketi le sa faatino ia le falmai nei tu malo ma falo lava Ia, whaftai o leo mau atu le whasaonga o le ia. Tula mai lau whionga le sui whawau sa unuanga. Ia, mole atu le ngang whaftai le whionga le minsta. Le o te rei whaitio e lana whanmai o le sa o whaftai le malo. Ai whaftai o leo a mala malama. E ese le mataala o lau whonu whawai. Malo le atina. Ona o mai le tanga luenga le menari sa tu ina tu voltar sanga nei tu malo ito sila malo tu la fono o le tanu ina ngata ifale le mawa nei tu malo sa tu ina tu o le tele o fanua ia iwa e nei wa a ia sam a tilo ele se laptau sanga taluai pe a mun fa fanua se laptau sanga taluai sama mau ai tain me sa ele sam o le temine o lewa ai mai ale sam o lewa o mai uta a le ala botar sanga atu ia tangata e fia tanu ia la to ngata i fali ia ai fai mai e te tongi le tupe ma fai le lisi le malo e umana tanu e le o ninga le tangata le tanu ia ai o ne malo e lisi le tangata o le tatalo nei tu malo to sila malo ilan tu la fono o le tanu ina ngata i fali e ma fai ona fa pafala le vaenga le tu la fono ave le fatananga i tangata ma fai ona to reclaim e o lato fanua sa i ai momua ia ai tu avano mai e tu la fono lo i nei ia fatase ma taringalu nai pe ona o watu ta sanga minsta o ngā ruenga ona o mai le matanga ruenga le MSIT ia po fiso ta inga ma teknolosi al vai nei tu malo ile ne foi tal fo o sa wa iluma le malo si ole technology ai e te tauno tato whaunga ina le avanoa ia up to date ia tato masini i whapewhito mai manga wao tato o whainga ruenga e opo tato o Palemene ato si sila mai te telo nei pepa i lunga o nei laulau ia o tele lopo ai se e aluma amo nei mautusi le whale ai a mawhaifoi ona tu fatasi tono nei laptops po iPads ia whawhaingo fiele whaingo tato ngā ruenga whapena foi ofisa no wan wese mai le IPC wa leo toi whaunga ina ele komiti whatonu ia mo meo pepa ia e whaiela tō whono mo tofu le board member malana iPad ia e loadu mai lunga ia pepa o le whono e whawhaingo fiele le whatino ino o ngā ruenga wa le au ngāna o technology e te tauna whasosoani le technology i le whatino ino o tātou ngā ruenga mau au nang au leisi foi whawhita auli le mai tauina o le tele i o systems le leie e whaatino le malo ai whaale iloa e lau whainga ruenga whaonga o lono winga na o tupe mai mau ia ai leo na whaonga ina ona e te tauna o lua technologies e introduce mai ia male hao ina peo tato tangata i e le whapefo e whaatasi lea o onga na rawai lea le ai o se whainga e te tauna whaawau pe i taimi uma maso uma a wao leo langa na le tau te olai e o mai taimi nei o lea ta te le na mea fau i aso uma o le tua lalo mal whaamalo si au tato mtanga ruenga ia sila totoa le foi sa talo no ina le connectivity o aonga ia se sila le malo le fa fita uli le tele tau sanga o i le MSIT le connectivity o aonga tulanga lua ia ele ma fai ona fai a le wa transfer sa o i le office o aonga
Ia o te lo foi po ese to mai ma se anga vai do fiso aonga. Ia la to te fatino ina ile poro ke taua. Awa o le sa ile provision le paketi ole. Tau sanga te nei. Ia e umar tau sanga ile mfaion fatino. O le foi la o to e avatu ile provision on nei tau sanga. Ia a o le fai te tenga na a tau no tato ngā ruru e fatas. Ia ine a wala e mawhai e ona fo ia whawhita uli. Le venga ele o te lai pe musa no. Ia whamaruru atu sui o lo sau nolo e whau la vea le fionga sui panemia. Tula mai lo fionga sui panemia sau. E le se ngangai. Ala vela ve sau ngangai sui mamal. Le fionga ele. Sui o whala time sam. Tau no nei me lai tia e tolu sa tau wha mau la loile. Sau nanga le tulanga o tanu le sami. Nei ran sau nanga e whapawhala le tūlafonu. O le silfia sui e le mawhaina whapawhala se tūlafonu. Se ilonga e sui tūlafonu. E ona whailea. E le whatinoa le nei tūle nā vaenga. E ma se wimo systems. Tana no wimo systems e walu lunga technology o le tūlanga la. E le tūlanga tau ICT. O le si le vaenga sa titilo le whainga malo. Ona wa outsource matatu. Ia a vavela na sui technology. Ia whapena fuina ona mana o mia foi tatu company ai telefoni na sui system. Ona winga na o whainga malo e taunana tele tupe. E so ni ai tulanga lea. E man me muri la iti ala lea la whionga ile sa unor sui sa ile school connectivity nei la sam fain fight na fa se ele mtanga lunga o no tele tau sanga ele se tu pe fa nganga fa ola le internet a onga ya la fa se ya il pa inga le fiongere inga malo le fiongere sa fa bit le tu pe tu tong ya internet a onga yo lo to tu le fiongere mi sta a onga ya ai le fa pe ele yola la sa ola ala ngang fa ta wa internet ala ngang fa lo fi Ia malo whaftai sau no lo fionga sui panemia masalo le ono le whaonga ina le upule whapawhala se tulafono. Ia e pe o le anganga lato ia e pe e sili ai le anganga fole a mai se tulafono te te wai le vaenga le ilalo o le mtanga luenga le si o manga ma le puna o natura. E tula mai sui e whawau sau noanga le ue whafonga mai tali le fionga minsta. Ia whaftai te lo fionga fonfutalai e whawef so soni mai vaenga lea a tonu e pese sere upun whaonga atu. Ia a o le anganga na, tau anto sila ma lo tu la fono lo iai. Ia e whaise swinga tu la fono, e whaftai. Sa ia almana tu e ele taimi e tani mea fionga i minsta. Ia le wa matau tu lai mai. Ia le la umalo taimi a pe o le tulanga na sa tau mwhai atu ai. Ia ofo le taimi e tani mai ai ia mato fisili. O le tūlanga i le tūlanga tā ua lo mai tauina. O le sa mori mau mai le pule whaatonu ma le M6 foi. I le tūlanga leo le co-location o tawas foi e whapipi ia tātou masini foi e mo sota inga. Ia wa mana ia le voice step tā ua whaatino. Ai pawale mea tauna sila foi e malo. Awa lo ilonga na solve le fafita uli dea le o le coverage foi le foi tato wo fai le co-location leo o tawas po ina ia mafaiona share a foi service providers pe na ia Vodafone ma le Digicel. Ia fa pe foi ma le broadband an malo. Ia ai leo To e 5 minute sui o lo sau noa. e leo mawhaiana fo i alfa fitauli. Ai tau na sila malo. Awa ao atu i vaenga e. O le i le blind spots fo le fulu o le sotainga. Ia, ele isa company telefoni mwhaina alo e whaipea iloa ele intangata i nama le mo isa tupe.
ia o nei vaenga ia e tauona wa ia le malo ia e sa wala mfeona fo ia ona wo mai lea i le matanga luenga o ta'alonga ia nau e nāri tāsanga nei tū malo muson malai ta'alo ia e silaila ua fionga le Minster ia Mosef Sosoni fai na tina e tā lenia alu fumi whanau e nei tū malo o le tūlanga mai tawina i le telo matanga luenga malo tele yo avanoa i le whatumua ma e tasi lea vaenga e tau na sila i eile mo mia le yo tangata whainga luenga e whatino ina ngā luenga malo a sila fo i le tapenanga le patu e lei ai tausanga uma e forecast le deficit ai uma i fonga whatino le e tala le tupe le tolu tausanga leo o mawai atu tolu le whatausanga e a mai a surplus o le alma fuanga e tolu a mafuanga a whapewa mafuana o le increase o le revenue al malo ia po whaititi ia po increase fo ia grants ia o mai whatino e tato ngā luenga ma le mafuanga longa tolu o le whatino o ngā luenga na batu e whai so a surplus la se tala le tupe e leo se ata le leina mo le malo ai tau na sila toa iai ka mai sa ngā luenga wha avano whai ngā luenga iai pe no utaua ia e tau anu tau mwhai tato komisio lau whai ngā luenga malo to e 2 minute sui o lo saunoa whatumu mā tato ano lo iai ole sa iai alo ta nau ta inga nei paketi aya mata ia le ela na batau le whainga malo le sa folo ia peitai o le ua mai paketi e wha wau mai ngā ruenga foi sa tuua mai le lapa ia inga e tātou te whanga solo ai pea o le ba ainan mātou tu malo ia sa tau ana le ai lava le taimi a tauna mai lor paketi dia fa tino lo me sa folfola tato fainga malo ya tu watu pe ya taf wa le vof silingia ni si le tasi malvalu miliona ya au se fa tuanga nai va vai pe yai ole tanga luenga fa tuanga ya batu foi le ta sanga ni tu malo maliele sui fa mai a mar sa no nga o malo tai ya la fa matu la fionga ole tanga luenga whatoanga ia lo fangia o le iei tato masini maloli na iei ia tasi nei tu malo e mo mia e whalongo e le lava masini maloli ia ai Eo fionga le fon. ia olo iei whaula vea wha maruru atu sui se ia Tu le atu le ava tele le fionga o no le matau tatu teimi le te umi. Atu tai se lafo si fa popoe. Nai minute mo le fionga le sui o sauno nei fa o male ni fiafi mal falo lava. ia ana e talu ai ono le sui na sauno e leo se launga whatau po o le sui foi o le sui matua o le Palemene o le ala leo le tau tual fonga fitalai tu so tatou tu la fon tu ma o lo sauno anga le talo le tupe o le mafuanga leo lo tau atu ai ia le mai o le ai wha uma mai le sauno anga le sui Le fionga te lai. ia se tu lai mai lau fionga sui Palemene Ia me lai tia ia manule mo volte me le fionga ile. Ile sa no le fionga ile. Ala na tong fa italiato. Ne I avesse in el fa fongale. Io la tenu a mesele tato fono mamalu. E il fa pone so me ne le se me le pe a surplus le. Talo le tupe. Ita ile fa winga in le lai tu le mat. Wa il nei tu. Se me le Bifa penale ya mi se vole tu langa o le tato budget me ia nei ia e tu e valu masina e tu firma o fama sine wo ia tu nei le budget ia ele nga fatiele tato ta mai tai mi le toe o le nganga le nai nei tai seina le pa ia o mot ia o nganga vai le na le fai nga malo ia e fua il temi
whaonga ele, le pātia rolo fōfua. E alo tau mwhaia, me ngata ili mawhai, aftai. Malo sa no lo fionga sui Palemene leo fa fonga mai o le sui ia o lo taimi ia e afia i lava ma fau i la ver tulanga na alo e fa fonga mai sui Palemene le taimi nei ia leo wa vatu e le mfai fo ina lu le malo e tauna tali se vaenga o anoa ia i sa no anga sui e le tau fatalia fo taimi tali ia malo pe o leo e fa fonga mai le tula ia tu sui Palemene ia e te tau na tali tu se vaenga o sa no anga e te tau na tali le taimi nei tu ua i ona vele malapi ia tula mai lo fionga le taitai o le aua a fai te toe tupe e le fisili na mena leina te toe o le si lama fuanga o le faia i a ngā luenga a tonu le ngā ni mafuanga te tau le ala na le fau puatua i ministasi o tu taimi o wai mako ki fia kali ak foi mea ngā pe a fai e sauna mai e sui ia fa mo mar sa no ngalo fionga sui malo lo sa no Tairo mai alo taimi kon fetalai de la fa umat nala no ta ua le vaenga le ona le mai le di potere ale malo ia mafuanga ia tolu e surplus ele pat e a faftai a fai e se fas finanga le ia tato tu e fa pena ia fa umatu le sa mato tala o le tal sanga pensione na tanga tama tu so tu malo o la to tal sanga a oi faf pa mol malo e fa o pe na mo pension o le telo tanga tai oi faf ele citizen ni sila po stadia ayala na o e o e asi ainga mawhaila to siati fo mai ia e o mai le se tupe tono le account sa fa moe e o la ide ainga ia fa umatoile masamato tala fa aftai tele la o fionga ile fon fetalai mo lo mato wa vanoa e tal se foile singa nga se le fionga de Palemene ta to le mafuta nei tala fa tawor tupe ia le mato te talo ia taulu le fingalo le tua ia toe whafoilo malosi a totoa ia toe tadiu mai whanua ia whawau ia balawina io e le tua ia whapea foilau lua vase lua a fionga i minsta sui Palemene ia male ainga kapeneta whapea foia minsta lango ia manue telele tulai mai e fa pena foi la fionga fon fitalai e fa pe foi fa ululunga mtanga ruanga ya mawale malo se tau tua ilu tato malo malanga fa lalo fa ftai fa malo sa no fa tamari le suio fa la time sam tau ya o se tasi foi o suio komito tu pe mawa ma tu tongi on melea le fa titia fa ftai atu malo on sa il vala wina o lea wa tato ia i le taulau mea o taurumanga o le nei aso fono. I le afua mai le tai au sengi se ia ulia mai le lilo atu o le fitu so polang. Wa whamalo le usfono le paia o le Palemene, whaftai le ono sai ma le whapale. Whaptos whaftai su usfono sa ta malai le nei aso. Malo ta pena whaftai sa unoa. E le whaingo fia le tau awa mea ino le neulua i aso o tātou fia lafo inga, peitai. Wau tau wha mua ma manatu ane le tapua inga sa moa lo whatali mai. Ai ale nei vai tau ma le tau ma whainga o le tala o le tupe. Whamalo whaftai. Le a ea se ngā luenga o le lei ona o tātou whaia i le nei aso. Whai lea ma vi inga o le tua. Alo whangia le tua le whaiva tau whai o au tau fionga i sui ma malu. Whaftai sa moa i lau tapua inga, wa i ule manuia le nei aso, ma le alo whaiva o le Palemene, ona o lau te talo, whamalo whaftai. Whaftai atu i whaurulunga o mtanga luenga, ma whalapo tonga tu maoti o tato malo, la utou au nanga whawau mo le malo, ma le Palemene. Whamanuia le atua i lo utou vala wina. Pea tato te tala i le nei a fiafi, taro sia le lofo le tua le aso a tai au.
a ia pui le atua i ala uma o le auia i le afifio atu. A e tātou te lei toropo, o ti talo sanga atu la wafionga le suis fono, mo whasale le angatasi, se e saunia se te talo, e whai uai le tātou Fonotaga. Se yo tātou talo. Ne atua siri e se lo mātou ta mapa ia o lo afio i le langi. Le atua mamalu, le atua mamana, le atua whai mea tonu lava oe. O mātou toi awhi atu le nei awhi le ali ie. Se o mātou momoli atu le whaafitai a te oe ono o lau puipuinga o lau tausinga. Sa e malutia ai le soifua au auna malo mātou wola. Whaamae aina ai whi au mga ruenga o tiute mawhaiva o le nei asu. Whaafitai tele le ali ie i manatu mamawhauwhaunga e te au mai moi mātou. Ai maise o lau whaunga ina o lo mātou whatau waa. O i mātou watusia ao iai lo mātou watunuu. Ina ia mātou tala noa iala e ati ai lo fina ngalo. Mātou whaafitai a te oe o lo whaunga ina o i mātou e whai mau mea whai ngā luenga. Whaafitai le soifua ngā lulue o tangata i le whitai tunga i le nei aso i whi au ma ngā luenga. Le li ie whai mavi inga oe tu maupea lo mātou le aunga. Mātou te talo le li ie wa e si le fio i mātou o se whanau se maanga sala. E le aise ato atoa e le aise tonu i a te i mātou. Aua mātou te talo le li ie e sausauina o mātou whale tonu i lo toto. E mamanga lo ai o mātou whale tonu. Mātou wala au le li ie tu li muri au lo ina le soifua au auna malo mātou wola i le fouta ape i le nei afiafi. Pui ala uma o le auia maua malo longa file mu, whapulou ma whaafu i mātou i lo walofa mātou te auri ai le aso fou i le vi inga o elo mātou atua. O le ala mātou te talo tamai e lofa matalia mai. O na o lou lava suafa Yesu o mātou wole matatalo atuai. Amen. Whaftai atu lau fionga le minstalang langon tanga luenga wa onga manga nuu tu sai ule tarusanga. O te whasisila atu wa tolpo nei tau manga fono au fai tula fono, se ia ulia le aso fono a tai au, i le tula iwa tolu sfuru le tai au.